Muaj ntau tshaj ob peb hom thaj uas neeg yaj ceeb tsa thiab teev, xws li lub thaj neeb Shamanic Altar, lub thaj yaig Psychic Divination Altar, lub thaj hawm sab ntsuj plig Spiritual Altar, lub thaj teev raws kev cai ntseeg Religious Altar, lub thaj tshuaj ntsuab yum vaj Herbal Medicine Altar, lub thaj khawv koob Magic Spell Altar, lub thaj hawm dab qhuas thiab tsev neeg caj ces Ancestor Spirit Altar, lub thaj thov kev pab kev noj kev haus kom muaj lag muaj luam muaj nyiaj muaj txiaj Wealth Abundance Altars. Ho kuj muaj ib co uas lawv muab ob peb hom thaj no coj los koom ua ib lub xwb, xws li lub thaj neeb los koom nrog lub thaj tshuaj, lub thaj neeb los koom nrog lub thaj khawv koob, lossis uas lub thaj neeb los koom nrog lub thaj kev ntseeg. Koj tsis tas yog ib tug txiv neeb koj thiaj li yuav muaj lub thaj yaig. Lub thaj yum vaj no koj tsis txawj neeb los koj muaj qhua tshuaj xwb ces koj yeej teev tau lawm. Ho lub thaj khawv koob no los yog koj tsis muaj qhua neeb dab neeb los tsuav koj muaj dab khawv koob xwb ces koj yeej teev tau lawm. Lub thaj kuv yuav tham txog rau yav tom ntej no yog tus txiv neeb lub thaj lossis lub Shamanic Altar. Yog vim li cas ib tug txiv neeb thiaj li yuav tau muaj ib lub thaj, thiab yog vim li cas txhua tus txiv neeb lub thaj thiaj li tsis zoo ib yam? Yog koj yog ib tug txiv neeb, koj yog ib tug neeg uas muaj dab neeb qhua neeb. Cov dab neeb qhua neeb no lawv yuav tsum muaj ib lub vaj ib lub tsev, ib lub thaj ib qho chaw los rau lawv nyob. Thaum tus txiv neeb tsis tau pib nws hauv neeb, nws tsis muaj thaj tsis muaj chaw rau nws cov neeb nyob nrog nws, ces zoo li lawv los pab tsis tau nws rau sab nruab yeeb. Mus ncig sab nruab yeeb tsis muaj tus yuav los pab tiv thaiv thiab roos nws tus ntsuj thaum mus ncig ntuj. Thaum tsa lub thaj thiab laug choj neeb, sab neeb los txus rau saum thaj neeb tag lawm rau hauv vaj hauv tsev lawm, ces cov neeb muaj chaw nyob chaw txawb chaw rau, tsis los looj koov tus txiv neeb lawm, yuav tsis los ua mob ua nkeeg rau nws lub cev lawm. Cov dub cov doog yuav los tsis ti, yuav los ua mob tsis tau rau nws lawm. Nws cov neeb yuav los thaiv nws lub qhov rooj mus rau sab nruab yeeb lawm. Cov neeb taug tau tus choj tuaj txog nrog tus txiv neeb nyob ua ke lawm. Thaum cov neeb qhia txuj qhia ci, tus txiv neeb thiaj li hnov tseeb thiab pom meej. Tsis zoo li thaum tsis muaj choj tuaj tsis txog, hnov tsis tseeb, hnov tsis meej, pom tsis zoo, mus tsis cuag, lub zog tsis tuaj. Sab neeb yog qhov connection, zoo li cov xov fais fab tuaj tshoj thiab tuaj sib cuag, thiaj li ciaj sia, muaj sia muaj zog, ua neeb khov thiaj li ruaj, thiaj li tsis vau tsis qaug, mus ua neeb hnyav thiaj li tau. Yog koj tsa thaj tiam sis koj tsis tau laug choj, ces koj tsuas yog muaj lub thaj dab pog xwb lossis lub temporary altar xwb, tsis tau yog ib lub thaj neeb tseem tiag tiag. Koj yeej tsis tau laug koj cov qhua neeb thiab tsis tau muaj lub zog loj yuav mus ncig tau ntuj tau teb. Koj tus xib fwb tsuas yog muab nws li txuj los rau koj ua xwb, nws li neeb los coj koj kab koj kev xwb, seb koj yoog puas tau thiab puas tseeb xwb, tsis tau yog koj li neeb koj li txuj. Lub thaj no mas koj yeej yuav tsis tshua pom qab pom kev thiab tsis paub ua neeb npaum li cas, tsis meej thiab tsis pom tseeb li thaum koj tsa koj lub thaj es laug koj cov neeb thiab koj tus choj neeb sab neeb tseem tiag los lawm. Yog li cas es cov txiv neeb cov thaj thiaj li tsis zoo ib yam? Vim hais tias nyias muaj nyias caj nyias ces neeb uas ib nyuag txawv zog lawm. Muaj cov thaj ua dai tim phab ntsa, tsis muaj ceg, muaj cov thaj uas muaj ib tug ceg ho ib qho chaw txawb xwb, ho muaj cov thaj uas muaj ob peb tug ceg thiab ob peb theem nyob ntawm caj ces neeb xwb. Cov ncej neeb nyob hauv nruab yeeb, nws yog los txheem tus txiv neeb hauv neeb kom tsis vau tsis qaug. Ib tug txiv neeb yog nws muaj 12 tug ncej neeb, ces nws yeej khov thiab ruaj heev lawm. 12 tug ncej no yog 12 tug mej zeej lossis thwj tim. Thaum tus txiv neeb tau qaug lossis muaj kev mob kev nkeeg, xav tau kev pab kev txhawb, nws li mej zeej yuav yog cov los pab los txhawb nws ncej neeb ncej yaig kom sawv kom khov kom ruaj rov muaj tseeb. Cov txiv neeb thiaj li ua siab loj thiab siab dav los ua ib tug xib fwb los qhia thiab pab cawm cov thwj tim no kom lawv hauv neeb sawv kom meej thiab kom tseeb, es hnub twg yog lawv ho xav tau kev pab no los lawv thiaj li muaj cov thwj tim yuav los pab los txhawb lawv. Ib tug txiv neeb, nws lub thaj yog nws qhov chaw uas kaj thiab huv rau ntawm nws tus kheej los thov los teev los hawm nws cov neeb, yog ib qhov chaw rau nws tso nws tej twj tej khoom neeb rau nws los siv mus kho, thaiv thiab roos nws tus kheej thiab lwm tus neeg. Thaum nws yuav puab nws lub thaj neeb, nws yuav tau siv ntoo los puab, tsis txhob siv hlau los ua, tsis txhob siv ntsia hlau los ntsia lub thaj. Yog siv ces thaum tus txiv neeb ua neeb, nws yuav muaj mob thiab yuav ua neeb tsis mus tsis tau sab ntsuj plig, vim muaj qhov los ntsia thiab khuam nws cia rau sab yaj ceeb no lawm, nws yuav mus tsis tau thiab mus tsis deb. Tus txiv neeb thiab nws tus hwj sawv yeej yuav tau los saib thiab los xyuas nws lub thaj kom zoo, tsis pub leej twg los nphav thiab los kov nws lub thaj no, vim zoo li nws lub cev. Yog tsis saib xyuas zoo, ces yuav ua mob ua nkeeg rau nws tus kheej. Lub thaj yog ib lub qhov rooj qhib mus rau sab nruab yeeb sab tod. Yuav tau kaw thaum tsis siv, ho thaum yuav siv ces yuav tau qhib, yuav tau taws tsau taws teeb kom pom mus rau sab ntuj sab tod. Lub thaj zoo li tsob ntoo, muaj hauv paus muaj ntshis, yuav qhib mus rau hauv cov hauv paus lub ntiaj teb lub ntuj tsaus, hauv tub tuag teb lossis the lower worlds, lub ntiaj teb sab nruab yeeb lossis middle spirit world. Tus txiv neeb yuav nce tshoom mus kom nto ntsis ib tshooj mus rau ib tshooj rau saum qaum ntuj lossis the upper worlds. Muaj peb lub ntiaj teb, peb lub ntuj uas tus txiv neeb nws yuav tau mus, mus saib, mus nqee ntsuj, mus caum nrog ntsuj tham, mus kho thiab mus hais plaub hais ntug, saib qhov teeb meem yog li cas. Thaum tus txiv neeb saib tag lawm nws thiaj li paub hais tias nws yuav tau mus rau qhov chaw twg, mus ua yam hauj lwm twg. Yuav tau muab lub thaj tsa thiab tso rau ib qho chaw zoo, thiaj li zoo rau cov neeb nyob, thiab thiaj li muaj kev kaj rau tus txiv neeb. Zoo ib yam li ib lub tsev nyob qhov chaw tsis zoo, ces yuav muaj qhov tsis zoo yuav tshwm sim, tsis kaj tsis huv. Yog lub thaj nyob rau qhov chaw zais thiab tsis muaj kev saib, kev pom, kev mus tawm rooj, ces yuav tsis zoo. Lub thaj yuav tsum nyob rau ib qho chaw uas muaj nuj muaj nqi hauv lub vaj lub tsev, muaj kab muaj kev mus thiab los. Tsis txhob muab zais thiab tsis txhob cia rau hauv lub basement, vim cov neeg nyob sab saud yuav phov thiab yuav tsuj cov neeb, ces lawv yuav ntsoos thiab lawv yuav nyob tsis kaj tsis huv. Txhob cia rau sab nraum lub tsev xws li nraum lub garage. Ua li ntawd ces zoo li saib tsis taus cov neeb lawm, zoo li tsis xav pub lawv koom vaj koom tsev, ua rau lawv tu siab tu sau vim lawv tsis muaj nuj muaj nqis. Ib tug txiv neeb lub thaj neeb yeej tseem ceeb rau nws heev. Yog tsis muaj lub thaj, tsis muaj dab neeb qhua neeb, tsis muaj choj neeb sab neeb, ces nws yuav ua tsis tau neeb thiab yuav muaj teeb meem rau nws tus kheej. Thaum ib tug txiv neeb nws txoj sia tag lawm, nws lub thaj neeb yuav ua li cas rau? Ib co ces lawv muab cov twj neeb twj yaig coj mus cia, ho ib co ces muab pov tseg lawm, ho lub thaj ces muab rhuav lossis coj mus pov nraum zoov, es cia nws mam lwj nws xwb. Tiam sis qhov zoo ces yuav tau xa cov ntsuj neeb rov mus rau lawv qhov chaw txawb chaw rau, rov rau lawv lub tsua neeb, lub vaj lub tsev, thaum tus thawj xib fwb tuaj tos nws cov neeb ntawd. Yuav tsum muab lub thaj thiab nws lub rooj neeb hlawv nrog nws mus, nrog nws cov twj thiab nws cov khoom neeb. Tsis pub dab ntxoog los nyob saum lub thaj, tsis muaj leej twg teev, tsis muaj leej twg tiam lawm. Yog coj mus cia txawb nraum zoov ces yuav muaj cov dub cov nroog pheej los nyob. Lwm tiam nws thiaj li rov los ua neeg nrog nws tej txuj tej ci, nws thiaj li nqa nrog nws los, thiaj li nrhiav tau yooj yim, tsis muaj teeb meem ua neeb rau lwm tiam. Mus laug nws cov neeb thiaj li mus laug thiab nrhiav tau. Yog tsis muab xa nrog nws mus thaum nws txoj sia tag lawm, lwm tiam nws rov los ua neeg, rov los ua neeb dua, yuav muaj kev daig vim nrhiav tsis tau thiab laug tsis tau nws tej twj neeb twj yaig, nws dab neeb qhuam neeb rov los rau nws npab rau nws tes, vim muab faib lossis cob mus rau lwm tus. Nim no thiaj li muaj tej tug neeg ua tsis tau neeb los yog vim li ntawd, vim lawv twj neeb twj yaig, lawv txuj lawv ci, thaum lawv txoj sia tag lawm tiam tas los no, lawv tsis muab xa nrog nws mus, nws thiaj li tsis laib tiam no coj los ua.